When I lose. Dɔ ko be le wɔ na mí, dzi ko be le ɖu na mí, aʋa ko be le wɔ na mía, agblɔ na Yesu le ŋdeke ya be akpe. Meda akpe na Yehowa ŋusẽwo katã tɔ le ŋdeke ya. Ŋtsɔ ɖoƒe gbãtɔ nɛ. Mi zi ɖeka ke gba le da akpe ɖe mía tɔ be agbe ta. Dziƒo nebla ali dzi nɛ. Dziƒo nebla akpa nɛ. Zi ɖeka ke le ŋde ya ne gba nɛ dzi fatu. Dzi kete sɔna nuwo katã kpo. Meda akpe na dziƒo le hamea katã ƒe agbe ta le ŋdeke ya. Elabe Yehowa ese míaƒe kɔkɔƒoƒo gbeawo tso gbe. Ne míyɔea, etɔna. Egblɔ na Yesu le ŋdeke ya be akpe ɖe hamea katã ƒe agbe ta. Abe nyitsɔ ku ɖe agbe. Míva fi edzoa. Ŋusẽtɔ ɖe ɖe ŋku ɖe vinye ƒe agbe ŋuti. Va fi edzo nyi sɔma, ele nyuie ɖe. Wokpɔ be to, be fi kɔ le yo, ebe le yiyi fi. Enu ko eva, edɔ ke va wɔ le kpɔa me ave télécharger ya solo la papa. Vinye dzo nyuie ɖe. To gbɔgbɔ mea, adzo be ya sɔe. Vɔ dziƒo ɖem le eme. Dagbe na Yesu be nyitsɔ ku ɖe agbe ŋkeke gbãtɔ kpata. Be mebi ne ɖe tsi ahome ya, nyisɔ wa nu va wa. Nye leke la nɔ ya. Nyisɔ ku ɖe agbe ne ɖevi nye va xɔ ya me. Nye nya leke be la tsi ɖo. Yehowa etso xɔ nam. Ye nyitsɔ wa eɖe le ku va si me. Nene kpo nua wɔe. Míekpɔe si be gbegblẽa ye be ɖo koma me. Ye wɔ crise mi va foto ɖo kɔdzi. Ye mu nya gbe ma gbe ke ŋkɔ vinye ɖo kɔdzi be evɔ ne vɔ. Vɔa ŋku nyo le Yesu ŋuti. Egɔme be nya mamlɔea esi me nene. Nya mamlɔea le Yesu si. Nyitsɔ ma ke Abraham kplɔ Isaac ɖe asi. Be dzo yina vɔsaƒea, elé ye ŋutɔ be vi ɖe asi be yeava sa vɔ. Ɖevia kplɔe ɖo. Vɔ Abraham nya be nya mamlɔea ele Yehowa si o. Elé ya ya ɖe asi be. Gake Isak be nya mamlɔea be matsi amegbetɔ nuwɔwɔ be asi me oa? Yehowa gblɔ nya mamlɔea. Isak tsi agbe dzidzɔ. Motsi amegbetɔ ƒe asi me o. Ɖevi tsa tsi agbe. Etsi amegbetɔ ƒe asi me. Ame ke si nya mamlɛ lea, etso xɔ nam nyitsɔ ma. Eɖo ahome. Ŋkɔ asi ɖo edzi. Do gbe ɖa. Dziƒo tɔ nam. Ne ma kplɔ yi papa gbɔ vɔ. Egbe ma kpo mi do ɖa simple. Zã ɖe kpe ɖo xɔme ŋtɔtɔtɔ. Eɖi sa kake trɔ gbɔ va nye ŋgba kplɔ xa kplɔe ɖo. Wokpɔ va intercession ye ŋgblɔ na papa be ah. Ŋutsu be agbadzɔ le axo nye me egbe wa. Ta me da akpe na Yesu. Akpe ɖe míaƒe yi ku gbɔgbɔwo ta. Edɔ ko dzi be lea. Ega mate ŋu da akpe wa mavɔ. Sika ku klosalo mate da akpe ba vɔ. Egɔme miliɔn le amewo si vɔa, mɔnukpɔkpɔ ya mesu asi o. Ne míame ko si kponɔ mele oa ɖe, leke míawɔe o? Ta magblɔ nɛ be ŋku nyinyiwo be ne ɖe magakpɔ aɖe akpeakpewo le ŋdeke ya, magasɔ nɛ ɖe aƒenye ƒe agbe ta. Ŋda akpe nɛ le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Ƒo asikpe na Mawu ɖe eƒe agbe ta. Amen. Nuya ŋuti mada akpe na Mawu be ele dɔ gã wɔ le nye aƒe me kple nye ƒomea katã me. Magblɔ be ŋtsɔ ɖea edɔléle va ge ɖe aƒe me nam. Nyetɔ etanye makumakumaku amenuveve ye na be Akpɔ yi ɖe. ye mele agbe kɔa evinye ɖe dze xɔe, David dze xɔe ke yi meta yi meta. Ee nuka Godwin dze xɔe míagblɔ be ku ɖe agbe eye ŋkpe Godwin be mi zɔ gbɔna ɖe ekpea me. Ye mi be o miɖo zemidza ne woatsɔ. Kɔa ke mi gbɔna kɔa miɖo atseɖa mɔnu kɔa kpa emɔ ɖe ko va lɔ mi kɔa mi kɔ anyi dze. Kɔa yo kɔ kɔ nya kɔ yi kɔndzi be edze be woakpɔ nya nye gbɔ. Kɔa mada akpe na Mawu be eɖe nye kple evinya tso me o. Amen. Oh, pa, ko, ko mada akpe na Mawu ɖe eƒe agbe ta o. Yesu akpe. Mawɔ nu da ɖe na wò ɖe, nu da ɖe wòawɔ ye ya ɖe kɔa. Etsɔa ɖe, ke mi le do gbe ɖa le fia. Tsã me do tɔnya ɖa. Srɔ̃nyewo bena meva kpɔ nyinawo via, ŋgblẽ sã kɔa ena ye. Meva kpɔ nyinawo via, be nyinawo via dze dɔ. Eye eyɔ ge kɔa edzi aƒoe tɔ ɖe cukaɖa le aƒea me. Le fi ka? Ayi do gɔme, tasi nyia ba xome, tasi nyia ɖevia. Étudiant ye nya le sukulu nyuie ɖe vɔa eva yovode. Edzo yovodea va le yɔ ke. Yovodea yo déporté be gbɔ va. Ke be gbɔ va, ega le dzi wo nyi sɔa eto zã me va gbɔ va fɔfɔ me. Ye tɔa le dze ko. Kpoa ebe be ya ɖe ɖe yi tɔ dzi. Ye srɔ̃nye be dada yɔe. Ye srɔ̃nye bena ne va. Ne wokpɔ srɔ̃nye kpɔ bena elolo kɔkɔ nua, wovɔ̃na, ɖeviawo vɔ̃na. Kpoa ye edona vɔvɔ̃ dzi ne wo kpoa ne enua dzɔ ne kpoa eyɔnɛ. Ke srɔ̃nye dza dzo matin sɔ ame ɖe to nɛ bena ko lolo kpim nenea ŋusẽ gbe le asi ɖeviwo be tɔ kɔn wa. Be sɔ sɔba be ya ƒo me ɖeviwoa edepase sɔba. Ŋgblɔe nɛ be yo ese. Ye nya nya ke ŋgblɔ ko bena ah Mawu ne nɔ ko. Ye be dzo. Ke be dzo adi ka le so ye mle vo. Kpoa ŋɖa na da ɖe kplɔa dzi nyam dzo va fi. Donc kako na retraite esɔ be gbe da ke nyam be a eto vo na kpɔtiawo. Eye mle gblɔ na Mawu bena nye mle ya tia ho matsi matsi o. Nye nya ŋke le dzɔ. Kpoa nya ke mle gblɔ na Mawu be matia ho matsi matsi o. Ye esɔ ya esɔ mu ke mi kpɔ le fia ye mu yi dɔ me. Ye mu yɔe. Ebe ya gbã nu na ye. Kpoa fi ke wo le fia bena ye ŋdza te gblɔ ɖeke na mo. Ye be aha. Ŋto nɔ bena ɖeviwo le dza ƒo. Ebena ye me a wovo me be tɔ nua ebe nye ŋdi nye ke nua dzɔ ɖeke me nye ma nye ŋva bena yi ne tɔ nu ma. Aye sɔ ame ɖe me kakakaka ye sɔ wòtɔ me ye ŋva be le gblɔ na bena nene ɖevia eyi ke ye be yɔ nua yi ta dzi nɛ. Ke ya menɔ bɔbɔe ɖo. Ye wobe woakplɔe kpove. Kpovea ye wole yi loa. Ye eti tan ɖe tɔe le ku hɔa. Eti tan ɖe me godo yɔ eti tan tɔ ɖiɖi gbee gbana. E ele agbã yewo zi ɖeka keke. Vɔa yewo be tɔwo hɔn tsã trɔ le ŋgodo. Heureusement le ŋgodo me na yewo. Kakakaka ye ehɔa va tɔ te. Eti tan tsã va tɔ te ye yewo va te va ɖo. Ye atika su be akpe na Yesu bena eɖe to eya ŋutɔ tsã nya bena ɖe amlima nukunu be nu Mawu wɔ. Kpoa fɔfɔ ya mea ŋda kpe na Mawu ŋgbe va va egbe magate akpe na Mawu. Be ɖe ɖo to gbedodoɖa nyewo. E eke ŋbe ne wɔ na ma ŋkpɔ wɔ na mo ela wɔ kpɔ ela wɔ na. Xɔse kpea. Xɔsea. Dade la ŋlɔ be ŋɖe be maɖo ŋku edzi nɛ. Eto dzi ke mi wɔ va yi mi sɔa. Ee, nyagblɔɖia to nɛ be wodzi be srɔ̃a edza ɖaba. Wodzi be woaɖe eƒe agbe ɖa. Ewɔna be ye ŋutɔ ŋlɔ be. Eƒe nuwɔwɔwo katã fiana be ele kpakple. Vɔ dziƒo ɖe wòle me. Eɖu dzi nɛ. Agba ye trɔ yina agbatɔ. Ta ŋudzɔnɔnɔ hiã. Amen. Ke aɖaba va. Ŋute dze dzi o. Anu ame eve gblɔ nyitsɔ ma. Aɖaba kudo ku yo gblɔ. Ta ela va sɔe do titan gɔme. Woagblɔ be dza va xɔ na ame ye. Amen. Kafla ye nunɔla alo Mawu ƒe ame le ŋkɔ le gblɔ ye be gblɔ na be Mawu ɖe nu ya le te fia alo Mawu ewɔ prophecy na ne miganɔ tsɔe légèrement miganɔ tsɔe be o enya koe o wɔ dɔ ku ɖe ŋuti ete nyi nya nyui ete nyi gbegble gbegblea kple nyuia etso Mawu gbɔ donc ee ne gbegblea Mawu ɖe ɖe goa eɖe ɖe go be míawɔ dɔ ku ɖe ŋuti ye donc awɔ dɔ tso ŋu ye ne nyuia tse ve ɖe ekpɔ be ame geɖewo fia ame ɖewo gbɔgbɔgblɔ fia be nyagblɔɖi ka ye womegblɔ na yi kpɔ nyagblɔɖi ka womegblɔ na yi kpɔ. Nyagblɔɖia mu le ve me. Ekpɔ ɖe, ne nyagblɔɖia to ɖe, menye le ava yi mlɔ anyi acroiser bras be yi ne da alɔ be nyagblɔɖia ne va ɖo ŋuti na ao. Ele be wò ŋutɔ Mawu ƒo nu vɔ. Fifia wò ŋutɔe la ʋã nye le yiƒe nya me. Ye nyagblɔɖi la wɔ ava do ɖe ŋuti. Mawu gblɔ nya ɖi ɖe Israel dukɔ ŋuti wolé wo va yi tsi aboyo me le Babel eƒe blaadre. Gamea su vɔ. Aha, leke nya leke nyagblɔ ebe woanɔ fi ma ƒe blaadre. Eƒe blaadre la ɖe meke la va do gbe ɖa ne woada asi le wo ŋuti o. Ne de Daniel meva tɔ te o. Be Mawu yewo dze agɔ, yewo wɔ leke, yewo tɔ medzɔ o, yewo wɔ leke, yewo ɖe kuku, ne tsɔe ke, ne, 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 ne ʋu mɔ, ne woada asi le yewo ŋuti. Ne de Daniel meva tɔ te oa, womada asi le wo ŋuti kpɔ o. Ta nyagblɔɖia, ne nyagblɔɖia do na wò ɖe, wɔ dɔ ku ɖe eŋuti, egbe nàdo ɖa ɖe eŋuti. Ye nyagblɔɖia, wogblɔe na Habakuk nyitsɔ, ebe ne yi ne wòava yi ŋlɔe ɖi. Ne ɖe Habakuk meva le gbe dom ɖa oa, nyagblɔɖia mava eme o ɖe. Donc ne nyagblɔɖia to ɖi, do gbe ɖa ɖe eŋuti, nɔ dɔ wɔm ku ɖi, nɔ ɖo ŋku edzi na Mawu. Mawu egblɔ nam be leke, Mawu egblɔ nam be leke. Ahaa. Ye kaka la va kpɔ kɔa, edo ŋuti la. Amen. Amen. Yesu eyra wò lo. Amen. Mele ku tso ɖe afɔ dzi, kɔ asi dzi. Menya nu si wowɔ nam ne amewo do vloe hã. Awulu Nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Awu Menya nu si si wowɔ nam. Hallelujah. Nyemadzudzɔ Yesu ƒe ŋkɔyɔyɔ. Awu Menya nu si wowɔ nam. Akpe na dziɖula Mawu ŋusẽkatãtɔ míesubɔ. Papa gaƒoƒo ya míegatsɔ bubu katã na wò. Egbe enye ŋkeke etɔ̃lia. Papa míegava wò afɔ nu. Papa va ge ɖe eme na mí. Va atre nuwo katã nu na mí. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ɣeyiɣia papa egblɔ be mewɔ naneke wò nya manɔe me o. Gakplɔ mí to wò nya me. Amen. Eye nàkplɔ mí le gbedodoɖa me. Amen. Eye yayra yiwo nèdzra ɖo ɖi na mí le ŋkeke etɔ̃ ya me. Yes. Papa na wonesu mía si. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Ewòe ke nye tsitsa gã. Ewòe ke nye nufiala gã. Va gava de nu ɣaɣlawo de de go na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yo. Yesu eyra wò ɖo. Amen. Medzi ma ada akpe na Mawu le ŋdi ya ɖe nu gã yiwo be le wɔ ta. Hallelujah. Amen. Wò ya nèle afia nènya be Mawu le nu ɖe wɔ. Vɔ ame yiwo le didiƒe ƒe ƒuƒoƒewo katã wonya be nu ɖe dzɔdzɔ. Ŋdi ya meda akpe na Mawu ɖe ame yiwo katã wole didiƒe, yiwo le wole kadodo me kpli mí. Eh, meda akpe na Mawu ɖe Zambiatɔwo, ame yiwo le Zambie wole do to mí, ye Mawu le nukunu wɔm. Ame ɖewo vɔ kama sɔ be yewo le do gbe ɖa kaka yewo le ti kpo yewo le yewo be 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 mebɔbɔe ebe kpɔtɔ vi ɖe ko exɔ la ke mu ɖe ye dzi. Zambiatɔwoe ma. Hallelujah. Amen. Amerikatɔwo tsã wole edzi ko. Woatsã wole do ɖa. Medo gbe na Amerikatɔwo tsã. Amen. Ame yiwo le Canada, amewo le Canada tsã wole do ɖa menye nya vi o. Medo gbe ɖa ne wose ŋkɔnye ko medo gbe na mi kekeake. Ame yiwo le Germany medo gbe na mi kekeake. Yesu ne eyra mi katã. Amen. Ame yiwo le Ghana afia míade Mawu ne yra mi katã. Amen. Ya ame yiwo le du vovovowo me, Afrika ƒe duwo me eye Mawu nya ya kple gbedodo ya le wo gbɔ yim. Ame yiwo le Gabon, o Gabɔtɔ tsã medo medo gbe na mi. Amen. Eh, medo gbe na mi Gabɔtɔwo katã. Yesu. Hallelujah. Amen. Me salute na mi alometɔwo. Amen. Hallelujah. Amen. Míeda akpe na Mawu le ŋdi ya Yes. ɖe eƒe amenuvevea ta. Amen. Etsɔ Mawu kplɔ mí. Efia mí nu. Eƒo nu na mí. Ku ɖe Job ŋuti. Eye ale yi ke makplɔ mi tsɔ la, e, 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 edzi ŋɔ. Bon, minti blatɔ̃e ma le kpɔtɔ. Donc ame ɖe xɔ micro ma ƒo gawi ɖekɛ ko fanya. Alléluia. Amen. Míawɔe ɖe ɖe. Nenea fi yi ke gbɔgbɔ, ale yi ke gbɔgbɔ la kplɔ mi kɔa, ela kplɔ mi mía míakpa. Amen. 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 Oh, amen. Oh. Amen. Ok, yi edzi. Yi edzi. Ta mi da akpe na Mawu le ŋdi ya. Nous remercions Dieu ce matin Ɖe eƒe amekpɔkplɔ ta. pour sa conduite. Etsɔ Mawu kplɔ mi. Demain, hier, Dieu nous a conduits. Ɖe ku ɖe ƒo nu na mi ku ɖe Job ŋuti. Il nous a parlé à propos de Job. Ye Job la, Et Job, Mawu gblɔ na mi be Job enye ame dzɔdzɔe. Dieu nous a dit que Job était un homme intègre. Enye Mawu vɔ̃la. Il craint Dieu. Esina nu vɔ̃. Il fuit le péché. Me melɔ̃a nu gbegblẽ. Il n'aime pas le péché. Vɔ gake Satana e réclamé Job. Mais Satan a réclamé Job. Ta mi va de dzesi nua be. Donc nous avons remarqué que Meka wò nuteƒewɔwɔ. peu importe ta fidélité, Meka wò kɔkɔenyenye. peu importe ta sainteté, Meka ale yi ke ne vɔ̃ na Mawu. peu importe la manière dont tu crains Dieu, Meka ale yi ke ne bɔbɔ ɖokuiwò do ato Mawu. peu importe comment tu t'humilies pour écouter Dieu, Satana a réclamé wò. Satan va te réclamer. Ɛ abe ya yi mewɔ nu vɔ̃ ɖeke o. Tu peux dire que toi, tu n'as point péché. Ye medo ajanvi o. Tu n'as pas de concubine. Ye me ye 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 me ye mele ɖeke le ɣla o. Tu ne fais rien en secret. Edo ajanvi o, medo ajanvi o, Satana a réclamé wò. Tu as de concubines ou pas, Satan va te réclamer. Ŋdi ya mi gadza yi ɖe doƒe bubu. Ce matin, nous allons encore aller à un autre niveau. Eye etsɔ mi ƒo nu ku ɖe réclamation ŋuti. Et hier, nous avons parlé à propos de la réclamation. Eye réclamation mi gblɔ be enye nane yi ke. Et nous avons dit que la réclamation, c'est quelque chose. Hein, est une action. Ou bien est une action. Réclamer quelque chose. Enye nɔnɔme ɖe yi nakɔ biɔ nu yi ke ne dzena. Auquel on estime. Aha nakɔ biɔ nu yi ke ne susui be. Avoir droit. Ne dzene. Efia be. Ça montre que. Nane. Il y a quelque chose. Anyi nane yi ke anɔ mía me. Sera quelque chose en nous. Yi ke ame ɖe la tɔ asi akɔ be yi be nu ye. Et quelqu'un va se montrer que c'est pour lui. Yaxɔ yi be nu. Il va retirer ça. Ye mate ŋu gbe o. Et tu ne peux pas refuser. La tsɔe na koe. Tu vas lui remettre. Ebe nu ye. C'est pour lui. Oh, alléluia. Amen. Vɔ ŋdi ya. Mais ce matin, Mi da kpɔ réclamation abe de. Nous allons voir une partie de la réclamation. La réclamation héréditaire. La réclamation héréditaire. Enyi dzɔdzɔme alo. Dzɔdzɔme ƒe nutsotso. Alo menye ma. La réclamation héréditaire. Dzɔdzɔme ƒe nutsotso. Eye etsɔ mi ƒo nu be. Et hier nous avons parlé que réclamation aɖe. La réclamation, Enye nane yi ke hena ame ɖe megbe. c'est quelque chose qui fait reculer l'homme. Evelia. Deuxièmement, Enye ŋusẽ ɖe yi ke léna ame dana ɖe teƒe c'est ɖeka. une force qui retient une personne. Ma yi ŋgɔ tsã. Tu ne peux pas avancer, Ma va megbe tu do ne tsã. peux pas reculer non plus. Anɔ teƒe ɖeka. Tu seras sur place. Ye anɔ ʋli vɔ Et ɖeke tu manɔ vas dzi. lutter, mais rien n'ira pas. Réclamation C'est aye. la réclamation. Réclamation akede. La réclamation aussi, Enye na ahom ɖe yi ke kpakpa na kɔ ame ƒe c'est agbe. un vent impétueux qui fait face à la vie de l'homme. Gadome la nɔ nu wɔm vɔ ko. Des fois, tu peux entreprendre des choses Gake na va kpɔ ko akpɔ be ahom ɖe va kpa ŋkɔ yi ƒe agbe. jusqu'à ce que tu ne réalises, tu verras une tempête face à ta vie. La nɔ xlɔ. Tu vas lutter, Vɔ gake. mais Ndeke ma trɔ. rien ne va changer. Réclamation aye. C'est la réclamation. Réclamation akede. La réclamation aussi. Ega enyi aya ɖe yi ke ƒona. C'est un vent qui souffle Le ame ƒe agbe me. dans la vie de l'homme. Gadome la tsi teƒe ya wɔ nu ya leke. Des fois, tu peux te lever pour faire quelque chose, Go kaka na va kpɔ kɔa o. Mais jusqu'à ce que tu ne saches, Gadome la do be ya wɔ projet ya. Des fois tu vas te dire que tu vas faire certains projets. Dze gɔme ko na kpɔ. Il faut commencer, tu vas voir. Efe ya va fifi dze. C'est la dette. Réclamation. C'est la réclamation. Ye réclamation dza ewu na me. Et la réclamation aussi tue. Ewu na me. Ça tue. Egble na me. Ça détruit l'homme. Enana ba me ezuna gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ. Ça affaiblit l'homme également. Réclamation. C'est la réclamation. D'accord. Ne nu ya lea. S'il y a la réclamation, Gadome la kpɔ be gba ile sese ɖe ile. Des fois tu verras que tu es en bonne santé. Le daba popo le kame. Dans une fraction de seconde, La kpɔ be tu verras que ava kpɔ la me basa. Tu vas te retrouver d'une manière, bon, Réclamation. Bizarre. Voilà. La réclamation. Alléluia. Amen. Dia Ce matin, akpɔ nous allons voir yi toƒe bubu. un autre niveau. Tsɔ Biblia. Prenez la Bible. Mía axlẽ Nous allons lire le Mateo ƒe agbalẽ. dans Matthieu, Ta 7. Matthieu chapitre 16, Míaxlẽ tso kpukpui 13. Verset 13. Anala. Matthieu 16, verset 13. Eye esi Yesu va Kaisare Filipi nutoa me la, ebia eƒe nusrɔ̃lawo bena, ame ka amewo gblɔna be amegbetɔvi la nye mahã? Eye woawo gblɔ bena, Yo. Ɖewo bena Yohanes Mawutsidetala lae, ke bubuwo bena Eliya ye, eye ame aɖewo hã gblɔ bena Yeremia alo nyagblɔɖilawo dometɔ ɖeka ye. Egblɔ na wo bena, ke miawo la, ame kae miegblɔna bena menye mahã? Eye Simon Petro xɔ edzi gblɔ bena, wòe nye Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi. Ke Yesu ɖo ŋu gblɔ nɛ bena, woayra wò Simon, Bar Yona, elabena ŋutilã kple ʋu meɖe esia fia wò o, negbe fofonye si le dziƒo la ko. Oui. 18. Eye nye hã mele egblɔm na wò bena, wòe nye Petro, eye nenem kpe gbadza sia dzi matu ye ha la ɖo, eye tsiẽƒe ƒe agbowo hã mele edzi ɖu ge o. Matsɔ dziƒo fiaɖuƒe ƒe safuiwo ana wò, eye nu si ke nabla le anyigba dzi la, anɔ babla le dziƒo, eye nu si ke natu le anyigba dzi la, anɔ tutu le dziƒo. Alléluia. Gblɔ be Yesu akpe loo. Yesu akpe loo. Yo, va na anyi bɔkɔ. Yesu va ƒoƒo be nusrɔ̃lawo. Jésus a rassemblé ses disciples Ye wòbia wo be, et leur demanda, tɔnyewo, mes chers, nya ka ya amewo le gblɔ tso ŋutinye? Qu'est-ce que les gens disent de moi? Be me kae menye? Qui suis-je? Ye wole wo ame 12awo le nu ƒom. Et les 12 parlaient. Ebe ame ɖewo be enye Eliya. D'autres disaient, tu es Élie. Ame ɖewo be enye Yeremia. D'autres disaient que tu es Jérémie. Ame ɖewo be enye nyagblɔɖila yi ke eva vɔ me dzesi o. Certains disent que tu es un prophète qui est venu, mais on ne le reconnaît pas. Ye wòtrɔ kpa ŋkɔ wo ŋutɔ be. Et il les a fait face. Ok, enyo. Oui, c'est bon. Fifia miame yiwo miame 11 ya yi ke gbɔ me le ɖe leke miami le kpɔm. Maintenant, vous 12 auprès desquels je suis, que dites-vous de moi? Ye Petro tsi te. Et Pierre s'est levé Ye wògblɔ be. Et il dit, Ewòe nye Mawu gbagbe la ƒe vi. Tu es le Fils de Dieu vivant. Ye Yesu be he. Et Jésus dit, hein, Eya la. Ceci, Menye ŋutilã ye ɖe fia. Ce n'est pas la chair qui te l'a montré. Ke fofo yi fofo nye ke le dziƒo. Le Père qui est aux cieux Ye de ya kɔ fia. Qui t'a révélé ça. Bon, egbe. Mais aujourd'hui, ŋkɔ wò ɖe. Quel est ton nom? Ebe woyɔe be Simon Bar-Yona. Qu'il est appelé. Pierre Bariona. Simon. Simon Bariona. Ta. Ebe ŋkɔ ye ma. C'est son nom. Megbɔ xɔ Pierre o. Il n'a pas encore reçu Pierre. Yesu megbɔ ne ŋkɔ. Jésus ne lui a pas encore donné le nom. Ŋkɔ yi ke le si Yesu yɔe abe nusrɔ̃la be dze yomea ye nye Simon Bariona. Le nom qu'il avait avant que Jésus l'a appelé pour le suivre était Simon Bariona. Ye nye ŋutɔ be ƒome be ŋkɔ. C'est le nom, c'est son nom familial. Vɔ eyi ke wògblɔ nya ɣaɣla ma na Yesu wa. Lorsqu'il a dit le secret là à Jésus, Yesu nya le ŋkɔ be Jésus a su devant que ame ya celui-ci, ate agere yi be nu. Il peut gérer ces choses. Ate alé be na yi be nu. Il peut prendre soin de ces choses. Ne yi gadzo tsa. Si il partait au même, Akpɔ megbea na yi il nyuie. Verra le derrière bien. Ta yate aconfie nu nɛ. Donc, il peut lui confier ces choses. Vɔ nu yi ke ava dzɔ megbe domea. Mais ce qui va se passer après, Yesu enye. Jésus l'a Yo su. kpɔ ekpɔ Simon me. Et il a vu en Simon, Yo kpɔ be egbɔna adzɔ be. Et il a su qu'il viendra se réaliser. Yedo la ɖɔli ŋkɔ nɛ. Il doit lui changer de nom. Yo ɖɔli ŋkɔ nɛ. Et il lui a changé le nom en disant: à partir d'aujourd'hui, Wa womagayɔ be Simon. On ne va plus t'appeler Simon Bariona, Woayɔ be Pierre. On va t'appeler Pierre. Woayɔ be kpe gbadza. On va t'appeler une roche. Ye ekpe ya dzia. Et cette pierre, Ye matu nye ha ɖo. Et je vais bâtir mon église. Vɔ se la. Mais écoutez, Ŋkɔ yi bu nɔ esi sa. Il avait un autre nom. Ke ŋkɔ Yesu be ava ne ŋkɔ ye. Avant que Jésus lui a attribué un autre. Ɛ ɛ fonye ba. Mawɔ démonstration ya na wo. Je vais vous faire Eh, cette écoute, démonstration Na se ŋɖe gɔme. Pour que vous compreniez quelque chose. Nɔvie. Mawɔ démonstration ya na wo le. Alléluia. Amen. Nye mu dza gblɔ mɔ nya zã o, vɔa ne na se ŋɖe gɔme. Ko ne míado gbe ɖa. Alléluia. Amen. Ŋkɔ ke ya. Simon, Simon ema. Ŋkɔ ke ya. Pierre, Yo. Aha. Ɛ Simon eya. Yehowa ne de wo ɖo. Esia. Que le Seigneur te délivre. Le. Eya ŋkɔ ka le sese. C'est quel nom qui Ah. apparaît? C'est Simon. Simon be ŋkɔa ɖe. Le nom de Simon, quel est le nom de Simon? Ɛhɛ. Simon Bariona. Bariona. Eya ame ya. Donc celui-ci, Yesu eya. C'est Jésus. Yesu ema. C'est Jésus là. Aha. Eya Simon ya le fi alo. Maintenant, voici Simon. Fifia eyi ke Simon le Yesu ŋutia. Maintenant, lorsque Simon est près de Jésus, Ke yi ke Yesu kpɔea. Lorsque Jésus lui a vu, Yesu be Simon ma va kplɔe yi ŋgɔgbe. Jésus dit: Simon ne va pas l'amener loin. Fifia enye nyi Satana. Maintenant, moi, je suis Satan. Yesu ema le fi ma. C'est Jésus là. Enye nyi Satana. Et moi, je suis Satan. Fifia megbɔna. Maintenant, j'arrive. Megbɔna. J'avance. J'avance. Megbɔna. J'avance. Megbɔna. J'avance. Ye ko meva lé. Et je suis venu lui arrêter. Mate wui. Je peux lui tuer. Mate gblẽ. Je peux lui détruire. Nu ka ta? Pourquoi? Elabe enu nye le gbɔ. Parce que j'ai ma chose auprès de lui. Enu nye le fi ka nɛ. Enu nye le gbɔ. J'ai ma chose chez lui. Fi ke enu nye le gbɔ le. Où est ma chose chez Nu lui? ke nye le gbɔ. J'ai quoi chez lui? Elabe enu nye le gbɔ ʋu me. Parce que j'ai ma chose dans son sang. Elabe Parce que ƒome yi ke me wodo tso. La famille dans laquelle il est sorti, Tɔgbuiawo ɖi. Ses aïeux, Nye kple wo míebla nu. Eux, nous avons tissé une alliance. Wova dzi ɖe ƒome ma me. Maintenant, on a mis dans ce Fifia eya va le famille. tɔtrɔm le bankɔ Yesu. Lui, maintenant, il s'est retourné vers Jésus. Ye na me fia wò tsɔ be ɖe. C'est pourquoi je vous ai enseigné hier que Yesu meva ɖe tɔ be fiƒode ɖa. Jésus n'est pas venu ôter la malédiction Meva ɖe paternelle. enɔ be fiƒode Il ɖa. n'est pas enlevé la malédiction Vɔ maternelle. eva ɖe esea be Mais fiƒode il ɖa. est venu ôter la malédiction de la loi. Fifia Petro ese be fiƒode magawɔ dɔ le eƒe agbe me o. Maintenant, Pierre, la malédiction de la loi ne va pas œuvrer dans sa vie. Meganyi kluvi o. Il n'est plus esclave. Gblɔ be se le ame ɖe kplɔm ɖe. Lorsqu'on dit la loi conduit, Etsɔ be amea zu kluvi. parce que la personne est esclave. Amea mate awɔ naneke. La personne ne peut rien faire. Amea mate avo le ɖokui si. La personne ne peut pas être libre en soi. Ese ɖe le kplɔm. Parce qu'une loi lui régit ou bien lui conduit. Fia ou bien le contrôler. Donc Yesu va ɖe sea ɖa. Maintenant, Jésus est venu ôter la loi. Eva ɖe sea be fiƒodea ɖa. Il est venu ôter la malédiction de la loi. Ele me se ɖa. Vous comprenez? Fifia ekpɔtɔ fifia meɖe etɔ yi ke ƒome yi wòdo tso ɖe fiƒode yi ke le dɔ wɔm le tɔ be aƒe me enɔ be aƒe me ɖe Yesu meva ɖe ya to. Maintenant, Jésus n'a pas ôté la malédiction qui œuvre dans la famille paternelle tant que maternelle. Fifia ekpo ɖe gbɔ. Maintenant, ça provient de lui-même Ne wòawɔ dɔ ku ɖe pour ŋuti. œuvrer concernant. Ye na me gblɔ tsɔ be Lorsque, Biblia be c'est pourquoi j'ai dit hier que la Bible dit, Job ɖe Job mewɔ nu vɔ̃ o. n'a pas péché. Menye nu vɔ̃ wɔwɔ o. Il n'a pas Ye péché. Satana réclamé o. Et Satan lui a réclamé. Medo aʒavi o. Il n'a pas de concubine. Medo gbegblẽ ɖeke o. Il n'a pas de projet de malheur. Alo va si enu xlẽ la si te na va xlẽ na mi kaba kaba. Na kpɔ ɖa. Va xlẽ nam le Job kaba kaba kaba. Ne ma yi edzi. Nu xlẽ na va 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 va. Oui, Job. Ekpea. Job 1. Job 2. Job 2. Ndekpo verset 9. Oui, xlẽ mi do míakpɔ ɖa. Mawu so le mɔ dzi. Job 2. Mawu vi ma kpɔ. Eye wòva eme gbe ɖeka esi mawuviwo va tsitre ɖe Yehowa ŋkume la, Satana hã le wo dome va tsitre ɖe Yehowa ŋkume. Tete Yehowa bia Satana bena, afi ka nètso? Bon, xlẽ sɔe so ame kpukpui ame ne. Verset 4. Tete Satana ɖo ŋu na Yehowa gblɔ bena, ŋutigbalẽ ɖe Yehowa gblɔ be, ŋutigbalẽ ɖe ŋutigbalẽ teƒe eye amegbetɔ atsɔ nu siwo katã le esi la ana ɖe eƒe agbe ta. Ke do wò abɔ ɖa ne nàɖe asi eƒe ʋu kple eƒe ŋutilã ŋu kpɔa be magbe wò nya ɖe ŋkuwò me keŋ ene oa? Kpukpui ame adre, kpukpui ame adre. Ne sɔ. Tete Satana dzo le Yehowa ŋkume hekplɔ Ƒoƒoe. ƒoƒoe vɔ̃ɖi ƒu Hiob tso eƒe afɔƒome va se ɖe eƒe dzodome eye wòbɔbɔ nɔ dzowo me Dzowɔ me. Dzowɔ. Oui. Hetsɔ sonu gaglɛ Sunu gaglɛ. Sonu gaglɛ le ŋuti kumii. Tete Ebi srɔ̃a agbo sana le feu rouge a. Amewo sɔ kuna ŋuti ele si asia me ne alɔdza me nene. Tete srɔ̃a gblɔ nɛ bena, Esrɔ̃a Egale se esrɔ̃a gblɔ nɛ be. Egale wò blibonyenye me. Egale. Egale wò blibonyenye me ɖe asi kua? Blibonyenye anyi nu ka? Esrɔ̃a le bia be egale eƒe blibonyenye me ɖe asia? Blibonyenye anyi nu ka? Nuteƒewɔwɔ, Mawu vɔvɔ̃ ebe gale ɖe asi kua? Gbe Mawu ne nàku. Ne wɔ nu ka? Ke eya ɖo ŋu nɛ bena. Job ɖo ŋu na srɔ̃a be. Eƒo nu abe ale si. Eƒo nu abe. Nyɔnu abunɛtɔ ƒoa nu ene. Ekpɔea? Edza be ame dudu ɖe. Nye. Edza be Job medo ŋu ɖo ɖe srɔ̃a gbɔa? Edza be eƒo nu abe abunɛtɔ ene. Ne wozɔ ame ɖe be abunɛtɔ ɖe, edza be amea mele tame bu. Míexɔ nu nyui tso Mawu si. Yewoxɔ nu nyui tso Mawu si. Ɖe mía. Míaxɔ vɔ hã oa? Ɖe mímaxɔ vɔ hã oa? Yia kabakaba. Le nu sia nu katã me la, Yob mewɔ nu vɔ̃ kple eƒe nuyi o. Amen. Job mewɔ nu ka? Mewɔ nu vɔ̃ kple eƒe nuyi o. Eya Petro yi ke le Yesu ŋuti ɖe Petro do aɖabia. Maintenant, Pierre qui est à côté de Jésus, est-ce qu'il a des concubines? Petro wɔ nu vɔ̃a? Est-ce que Pierre a péché? Vɔ Satana va réclamer. Mais Satan est venu lui réclamer. Yesu gblɔ nɛ be Simon. Jésus lui a dit, Simon, Satana le di wò be yeagbɔ abe Satan yi te cherche comme un lion. Vɔ egbe Mais aujourd'hui, wò ya toi, meɖɔli ŋkɔ na je t'ai changé de nom. Be womagayɔ wò be Que Simon. on ne va plus t'appeler Simon. Woayɔ wò be Petro. On va t'appeler Pierre. Fifia woayɔ wò be Maintenant, on va t'appeler nu ka? Pierre. Ebe medo gbe ɖa ɖe ta. Je prie pour toi Yesu medo gbe ɖa et pour les 11. Ame yi ta wòdo gbe ɖa Mais ɖoa, celui à qui il a prié, enye Petro. C'est Pierre. Ye ɖeka wòɖɔli ŋkɔ na. C'est lui seul qui l'a changé de nom. Fifia Maintenant, Petro ɛ Yesu eya. C'est Jésus là. Fifia Maintenant, enye nyi Satana. C'est moi qui suis Satan. Ne megbɔna Si j'avance be mava léa. pour attraper, Ɛhɛ, wa ne me va léa. Si je veux l'attraper, Meva kpɔna nu ka? Je vois quoi? Meva kpɔna nu ka? Je vois quoi? Nye ŋgba le kpɔ Qu'est-ce que Simon. je vois? Je ne vois plus Simon. Nye ŋgba le kpɔ Simon. Je ne vois plus Simon. Fifia me le kpɔ. Maintenant, je vois, Megadzo yina. Je suis encore reparti. Ah, megadze Simon kpɔkpɔ. Je vois encore Simon. Megadze Simon kpɔkpɔ. Je vois encore Simon. Meyina ɖe gbɔ. J'avance vers lui. Fifia Yesu nye akpoxɔnu nɛ. Mais Jésus est le bouclier. Vɔ le afi ele Yesu gbɔ vɔ gakea. Mais il est près de Jésus, mais Nye mele ma yi na Yesu. Je m'en fous de Jésus. Vɔ nyea mele kpɔ ŋkɔa. Moi, mais moi, je vois le nom. Nu nye ɖeke mele Yesu gbɔ. Je n'ai rien chez Jésus. Nye kpli mi metsa o. Lui et moi, on n'a pas un lien. Simon le Yesu gbɔ. Mais Simon est à côté de Vɔ Jésus. enu nye le egbɔ. Mais j'ai ma chose chez lui. Ta eyi ke megbɔna mekpɔ nu nyea. Lorsque j'avance, je vois ma chose. Megbɔna egbɔ. Je vais vers lui. Medava lée. Je vais pour l'arrêter. Kaka ke megbɔna. Mais lorsque j'arrive, Kaka megbɔna. Dès que j'arrive, Ewɔ nu ka? il a fait quoi? Ewɔ nu ka? Il a fait quoi? Ye ko metsi ta. Et je suis ébahi. O ɖe. Mi nye Pierre ye o ɖe. Mais c'est pas Pierre. O Pierre ya. Est-ce que c'est Pierre? Pierre ye ma. Est-ce que c'est Pierre ça? Nu ka Pierre? Mais qu'est-ce que Pierre vient chercher ici? Ŋkɔa trɔ. Le nom a changé. Meganyi Simon. Il n'est plus Simon. Etrɔ zu Pierre. Il est devenu Pierre. Ta ŋdi ya ɖe. Donc ce matin, Yehowa ɖe ɖɔli ŋkɔ na. que le Seigneur te change de nom. Nye mese ame ɖe be ŋkɔ. Je n'ai pas écouté la voix de Ese be quelqu'un. womagayɔ be Simon C'est Bariona. qu'on ne va plus t'appeler Simon Bariona. Woayɔ be Pierre. On va t'appeler Pierre. Woayɔ be On Pierre. va t'appeler Pierre. Sera. Écoutez, Yesu gblɔ nɛ be Jésus lui a dit, ŋkɔ ya yi ke me na wo egbe. Ce nom que je t'ai donné, Eku ŋkɔ dza gɔ hã. La mort même Mate akpe dzi o. ne peut pas te supporter. Tsiẽƒe. Le séjour des morts Mate akpe dzi o. ne peut pas te supporter. E e e. Ah, Ahedada. la pauvreté Mate akpe dzi ne o. peut pas te supporter. Elabe le zu amlima. Parce que tu es devenu un Le mystère. zu nukunu. Tu es devenu un miracle. Mebe tia. Je dis ce matin, Yehowa ne ɖɔli ŋkɔ na. Seigneur te change de nom. Agbeme ŋkɔ yiwo yɔna na o. Le nom secret qu'on t'appelait, Gbɔgbɔme ŋkɔ yiwo le yɔna na o. nom spirituel qu'on t'appelait, Ye Satana kpɔna. Et le Satan voit, Ƒue be yava adzo nu o. Et il veut pour te réclamer. Aréclame o. Il veut pour réclamer, Yalé o. pour t'arrêter, Agbɔ abe lu pour ene. te prendre comme du vent. Meba zɔ ya. Je dis maintenant, Magate gbɔ o. il ne peut pas te Elabe frapper. Yesu le ɖɔli ŋkɔ na o. Parce que Jésus te change de Mebe nom. Mawu le na ŋkɔ yeye. Dieu te donne un nouveau Ŋkɔ nom. yeye ɖe dɔ nu o. Un nouveau nom te retient. Ese ma. Tu as compris. Ese ɖe ma. Est-ce que vous avez compris quelque chose? Meganyi Simon Bariona. Il n'est plus Simon Bariona. Ezu Il est devenu Pierre. Afi ke míele. Donc là où nous sommes, Eku la mort mate kpe Pierre dzi. Ne peut pas supporter Pierre. Tsiẽƒe. Le séjour des morts, Nu ɖeka yi ke amegbetɔ vɔ̃na. La seule chose que l'homme a peur, Ye nye ku. C'est la mort. Fifia Yesu nɛ ŋusẽ Maintenant, Jésus lui a donné le pouvoir ɖe eku dzi. Sur la mort. Enɛ ŋusẽ Il lui a donné le pouvoir ɖe tsiẽƒe dzi. Sur le séjour des morts. Tsiẽƒe do ƒe ŋusẽ. Le séjour des morts a sa puissance. Eku edo ƒe Et ŋusẽ. La mort également a sa force. Vɔ Mawu trɔ Pierre Maintenant, Dieu a changé Pierre ɖe ɖeɖefia yi ke wòxɔ. Pour la vision qu'il a reçue. Wotrɔ ŋkɔ nɛ. On a changé son nom. Wonɛ ŋusẽ. On lui a donné le pouvoir. Evelia. Deuxièmement, Ebe yetsɔ safui. Qu'il lui a donné la clé, Kɔ da asi nɛ. Qu'il lui a remis la clé. Ne ʋuia. S'il ouvre, Anɔ ʋuʋu. Il sera ouvert. Ne tuia. S'il ferme, Anɔ tutu. Ça sera fermé. Oh hallelujah. Amen. Ebe tso te dzia. Je dis à partir d'aujourd'hui, Yehowa ne tsɔ safui ya na. Le Seigneur te donne cette clé. Safui ya ne su asiwò la. Cette clé te souvient. Safui ya ne su asiwò la. Te souvient. Safui ya ne su asiwò la. La clé là te revient. Nyatɔwoe. Mes chers, Ne to afi ɖewo ɖe. Arrivé à certains endroits, Ne nane be yeatɔ te ɖe kume na wo si koa. Quelque chose veut te faire face, Azɔ namɔ. Tu vas lui dire, donne-moi Ne nane be place. yeatɔ te ɖe kume na wo Si koa. quelque chose veut te donner, Lɔlɛ be namɔ. Dis-lui, donne place. Elabe nye be nyi Simon. Parce que je ne suis pas Simon. Wotɔ li ŋkɔ na. On m'a changé de nom. Mezu Pierre. Je suis devenu Pierre. Megblɔ nya ɖi ɖe wò agbe ŋu Je be. prophétise sur ta vie que Womega yɔ be dem ke o. On ne va plus t'appeler Ève. Woayɔ be On Pierre. va t'appeler Pierre. Eva na. Accompli dans ta vie. Gbɔgbɔme be Simon yewo do na. Le Simon spirituel qu'on t'a donné. Fifia mi nya nu ke ya. Mais maintenant, vous savez quoi? Simon ŋkɔ ya. Le nom Simon, Mi nya nu yi ke Satana le kpɔ le ŋkɔ ya. Vous savez ce que Satan voit là-bas? Eʋua Le sang. Yi ke le srãtoƒe la me. Le sang qui circule dans ses veines. Ye Satana le kpɔ. C'est ce que Satan Parce voit. que tɔgbeawo ƒe ʋu ye. Parce que c'est le sang de ses Ta aïeux. ye na bete le réclamer ɖo. C'est pourquoi il a pu lui réclamer. Fifia Yesu va changer ADN. Maintenant, Jésus est venu changer l'ADN. Ƒome ƒe ʋua megale dɔ wɔ. Maintenant, le sang familial ne circule plus. Donc aka gbɔ ɛ ƒome ƒe katsatsa Maintenant, le lien familial yi ke le dɔ wɔm qui œuvre kple Simon avec Simon, Mawu trɔe. Dieu l'a changé. Ebe di ya etoto. Je dis ce matin, il a changé pour toi. Ebe di ya Yehowa etrɔe. Je dis ce matin, l'Éternel a changé pour Ebe toi. trɔe Je lo. dis, il a changé. Ame ɖe se ne gɔme. Est-ce que quelqu'un a compris quelque chose? Ese ne gɔme. Vous avez compris quelque chose? Ke míate do gbe ɖa. Est-ce que nous pouvons prier? Eme kɔ. Est-ce que c'est clair? Alo fi ke me kɔ. Efia be ɖi. Ça prouve que Job kple Job et Simon ɖi. Simon, Yi ke wodɔ li ŋkɔ na be Pierre ɖi. À qui on a changé le nom Pierre, Menye nu vɔ̃ wo. Ce n'est pas un péché qu'ils ont commis. Ke gbe Satana réclamé wo. Avant que Satan les réclame, Mose Moïse, yi ke wodo woɖe tso tɔme. Quand on a enlevé Mose gɔme nyi be du fleuve, ame yi ke woɖe tso tɔme. Moïse veut dire quelqu'un qui est sorti du fleuve, ou bien on a enlevé du fleuve, Fleuve alo mer. Ou bien de l'eau. Allô? Dans la mer. Ok, dans la. Quelqu'un qu'on a Alléluia. enlevé de la mer. Alléluia. Amen. Fifia Maintenant, nenem ba me la personne là, yi ke nyi Mose qui est Moïse, va do go kple Mawu. A fait face à Dieu. Wo C'est à raconter wo Dieu. kple Mawu wodo dze ŋkume kple Ils ŋkume. ont parlé face à face. Woƒo nu abe tɔ kple vi ene. Ils ont parlé comme un père et fils. Mose gblɔ nya na Mawu, Mawu se. Moïse a parlé à Dieu, Dieu a écouté. Mawu tsa gblɔ nya na Mose, Mose se. Dieu également a parlé à Moïse, Moïse aussi a écouté. Wo kple viawo gblɔ na nya le wo nɔnɔewo dome. Les deux se parlent, se communiquent. Vɔ Mais nenem ba me la même personne, Satana réclamé. Satan lui a réclamé. Efia ɖe. Maintenant, Kpɔ ami sisi ke le Mose dzi. Voyez l'onction qui est sur Moïse. Kpɔ ɖoƒe ke Mose le. Voyez le niveau que Moïse est. Ye wɔ be Ça fait que meka ɖoƒe ke le peu Mose. Importe le niveau que nous avons, Satana la réclamé. Satan peut nous réclamer. Parce que ƒome ƒe ʋue le lãme nɛ. Parce que c'est le sang. Familiale qui est en Ƒome yi ke me wòdo tsoa. Et la famille dans laquelle il est sorti, Enye dziku be ƒome. Il est une famille colérique. Ne etɔgbeawo bi dzi no ɖevi to leke ya. Ne womekɔ ʋu dzo kpa. Lorsque ces aïeux se mettent en colère, ils font sortir l'épée. S'ils ne versent pas le sang, ils ne seront pas satisfaits. Ƒome ma me wodo tso. C'est dans cette famille qu'il est sorti. Ye wɔ be yi ke wova yi xɔ se wawa. C'est pourquoi, lorsqu'il a reçu les 10 commandements, Eye wòkpɔ Aron kple dukɔa wole nga ekpetata ma subɔ ma. Lorsqu'il a vu Aaron et le peuple adorer l'idole, Ƒome be ʋua ƒome be nua dzikua eʋuʋu eƒe ʋu me eʋuʋu le eƒe ʋu me ye Mose be what hey. La colère familiale a secoué son sang et Moïse a dit Ah! Ye wòkɔ kpe kɔa. Et il a pris la pierre Eɣla. Et il a jeté Nu yi ke Mawu ŋlɔ nɛ. Ce que Dieu lui a écrit. Ŋkeke 40 zã 40. 40 jours, 40 nuits. Egbe le miniti ɖeka me. Il l'a cassé en une fraction de Ye minute. na be gado me ɖe. C'est pourquoi dans certains moments, Ne dziku ho na ame ɖewoa. Lorsque tu te mets en colère, Ne womegblẽ nu oa. S'ils ne font pas le mal, Ne ʋu mekɔ dzi oa. Si le sang ne verse, Womedze neme. Ils ne seront pas satisfaits. Réclamation. C'est la réclamation. Eye wòade Kana. Lorsqu'il devait arriver à Canaan, Satana réclamé. Satan lui a réclamé. Yi be nu le ʋu me nɛ. Il a sa chose dans son sang. Yi do la xɔe. Je dois lui reprendre. Ye dzikua o. Et la colère s'est remontée. Etsi to tame. Il est resté au sommet de la montagne. Il n'a pas pu arriver là. Vɔ nye kpli wa. Mais vous et moi, Mawu de ɖeɖefia ya na mi. Dieu a fait révéler cette Ye vision wòkɔ Daniel ya kɔ do tome. Et il a mis au centre ce thème Be ya tso lien mawo ɖa. pour couper ces liens. Ya tso lien mawo Pour ɖa. couper ces liens. Miawo ya mi do la de Kana. Nous, nous devons arriver à Canaan. Me be ade Kana. Je dis, tu vas arriver à Canaan. Ma de Kana. Je dois arriver à Canaan. Miawo katã mia de Nous Kana. tous, nous devons arriver à Canaan. Me kanu yi ke adzɔ. Peu importe ce qui va se passer. Me be lien mawo la tso. Je dis, ces liens vont se briser. Dzɔtsoƒe be ŋusẽ mawo la tso. Les puissances ancestraux vont se briser. Mi da do gbe ɖa mi dzamewo. Nous allons prier 10 minutes. Alléluia. Amen. Ta megakpɔ ɖoƒe ke nele. Ne vois pas le niveau où tu es. Míadɔ ne míagblɔ le Mawu ƒe dɔ me Mose nye ame yi ke le ɖoƒe wu ame sia ame. Si nous devons parler dans l'œuvre de Dieu, Moïse a le niveau le plus élevé plus que tout le monde. Nyagblɔɖilawo le va. Les prophètes viennent, Vɔ ɖeke medo go Mawu ye woƒo nukume kple. Mais personne d'entre eux n'a rencontré Dieu et parlé face à face. Mose ɖeka. C'est seul Moïse. Mi be Eliya vɔ Eliya be kpɔ Nous Mawu. avons dit Élie, Élie, mais ce n'est pas Élie. Eliya ese Mawu ƒe gbe. Élie écoutait la voix de Dieu To nuwɔwɔ me. À travers les Vɔ choses. Mose ya kpɔ Mais Mawu. Moïse a vu Dieu. Ekpɔ Mawu ƒe megbedome. Il a vu derrière l'Éternel. Mekpɔ Mawu ƒe ŋkume ya. Il n'a pas vu la face de Dieu. Oui. Oui. Oh hallelujah. Et président, Ete nyi président su. Tu peux être femme président, Ete nyi premier ministre alo. Tu peux être premier ministre ou Député alo un ministre alo député nuka. ou bien un ministre ou quoi, Alo un milliardaire alo ou une bien un milliardaire. milliardaire ou multimilliardaire, Meka. Peu importe. Satana a réclamé. Satan va te réclamer. Yehowa ne do dzi na mi. Que le Seigneur te donne la Tso victoire. le afɔ dzi mia do gbe ɖa. Levez-vous sur vos pieds. Ame ɖe se ɖe mea. Est-ce que quelqu'un a compris quelque chose? Ma tso ɖo fi akpo ne game ta. Je vais Le ŋdikanye ya. Le ŋdikanyea, Nu sia nu. Nu sia nu Yi ke le nye ʋu me. Yi ke le nye ʋu me. Ye Satana kpɔ. Ye Satana kpɔ. Le nu nye tso ma. Le nu nye tso ma. Fifi la. Fifi la. Aʋa ne dzɔ. Aʋa ne dzɔ. Eka ne tso. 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 Gbàgbọ́ tsi tó la. Eka ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Nu sia nu yi ke le nye ʋu me. Eye Satana kpɔ le nye nu tso ma. Le ŋdi ya la. Eka ma ne tso. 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 Ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Ne tso, ne tso, ne tso. Satana ƒe nane yi ke le nye ʋu me. Satana ƒe nane yi ke le nye ʋu me. Nu sia nu yi ke Satana kpɔ le nye ʋu me. Eye ele nye nu tso ma. Le ŋdi ya la. Eʋu ma ne tso. Eka ma ne tso. Eka ma ne tso. Eka ma ne tso. Ekama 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 ne tso. Kakaka yi ke le nye ƒe Satana dome le ŋdi ya la, ekama ne tso. Ekama ne tso. Ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Ne tso, ne tso, ne tso. Ne tso, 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 ne tso. Biblia, Biblia, eka ne tso. Bebe ne tso, bebe ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, ne tso, ne tso le aƒenye me. Ne tso le aƒenye me. Ne tso, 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 eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, eka ma ne tso, eka ma ne tso, eka ma ne tso, mebe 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 ne tso, ne tso le ŋdia, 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 ne tso Biblia, ne tso Biblia, ne tso, ne tso, eka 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 ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso, eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, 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 ba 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 ba, baba ne tso, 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 eka ne tso, eka ne tso, eka ne tso, baba ne tso, Biblia, Biblia, ne tso, ne tso, ne tso, ne tso. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ele gbe ɖa. Ŋgbe mi kame wo mi da Ŋkɔ ne bia. Yuda, Judas, Satana e réclamé. Satan lui a réclamé. Nu ka ta? Elabe efi Pourquoi? efi na ga le Parce qu'il il vole l'argent Yesu be caisse me. dans la caisse de Jésus. Efi na ga le fi ma. Il volait l'argent dans la caisse de Jésus. Satana réclamé. Satan lui a réclamé. Ŋdi ya mi da do gbe ɖa. Ce matin, nous allons prier. Nu sia nu yi ke mi wɔna Tout ce que nous faisons yi ke me menye metso Mawu gbɔ o. qui ne provient pas de Dieu Ye futɔ kpɔnɛ. et l'ennemi voit Kɔ nɔna nya ŋuti dzoma. pour nous réclamer. Ame ɖewo tɔe nye dziku. D'autres, c'est la colère. Ame ɖewo tɔe nye adzedada. D'autres, c'est le mensonge. Ame ɖewo tɔe nye legede. D'autres, c'est les commérages. Ame ɖewo tɔe nye fififi. D'autres, c'est le vol. Ame ɖewo tɔe nye ayemenuwɔwɔ. D'autres, c'est les... Hypocrisie. C'est l'hypocrisie. Voilà. Ta wò ŋutɔ ne dza yi ɖokuiwò me. Donc, toi-même, tu vas entrer en soi. Eyi ke ne wɔna wò ŋutɔe nya. Ce que tu fais, toi-même, tu sais. Ame ɖewo alakpa. D'autres, c'est le mensonge. Eyi ke ne wɔna wò ŋutɔ ne nya. Ce que tu fais, toi-même, tu sais. Ame ɖewo la xɔ appel fifia wole Atilamɔnu abe yewo le. D'autres vont recevoir un appel, ils seront à Tilamon, ils vous diront qu'ils sont vers Ne wo srɔ̃ yɔ wa wole siga me vɔ wobe yewo le dɔ me. Si leur mari ou bien leur femme les appelle, ils sont à Sigame, mais ils disent qu'ils sont à la maison. Ele gbɔ wa. Ça est chez toi, c'est ça. Wotɔ kpɔe ɖa ele gbɔ wa. Toi-même. Ɔ yɔtɔ tɛ la li mi kɛ yɔ. Ele gbɔ wa. Kɔ asi dzi. Lève tes mains. Ekpɔ enu mawo Satana tɔna ɖe wo dzi. C'est sur ça que Satan se tient. Ekpɔ fififi le Yona gbɔ ɛ ya Yuda gbɔ. Il a vu le vol chez Judas. Ekpɔ dziku le Mose gbɔ. Il a vu la colère chez Moïse. Ekpɔ dziku le Eliya gbɔ. Il a vu la colère chez Élie. Elabe Eliya sɔ yi kɔ wu ame. Parce que Élie a tué avec l'épée. Épée, on doit faire ça avec vous dire. On doit verser aussi son sang. Mawu to asi le Eliya dzi pra ɖe ko kplɔe dzo. Dieu a œuvré concernant Élie et il Ye a Mawu gblɔ be enlevé. Eliya bula gatrɔ va ye nyi Jean Baptiste ye wova tso ta ne dza. Et Dieu a dit un autre Élie reviendra et c'est Jean-Baptiste. C'est pourquoi on l'a décapité. Ta nu yiwo mi wɔna. Tout ce que nous faisons en secret, Ye Satana kpɔna tɔna te ɖe dzi. et Satan voit pour nous réclamer. Ye gbɔgbɔ la lé. Et les esprits vont te capturer. Fifia wo ŋutɔ le dza do gbe ɖa. Maintenant, toi-même, tu vas prier. Elema Satana ƒe elema ɖe kpekpe virus ɖe kpekpe yi ke le eƒe ʋu me. Les virus de Satan en moi, tout virus de Satan en moi, Be yewo le yeme ye wɔna. Et ceux qui sont à moi, je fais, Wodo la gba. Doivent être brisés, Wodo la tso. Doivent être détruits. Bɔ ɖusi bɔ de dzi. Lève ta main droite. Gblɔ be Yehowa. Yehowa, O gblɔ be Yehowa. Yehowa, Le deka nye ya. Le ndikanyia, Satana be virus ɖe sia ɖe. Satana be virus ɖe sia ɖe. Yi ke le ʋu nye me. Yi ke le ʋu nye me. Eƒe lema ɖe sia ɖe. Ebe le ma ɖe sia ɖe. Yi ke le ʋu me nam. Yi ke le ʋu me na. Be le tɔ te ɖe dzi. Ebe le tɔ te ɖe dzi. Le tso ŋu nye. Le tso nu nye. Ƒome be ŋkɔ ɖe kpekpe kɔ do nam. Ŋkɔ ɖe kpekpe yi ke do nam. Kɔta ŋkɔ ɖe sia ɖe. Kɔta ŋkɔ ɖe sia ɖe. Yi ke wodo nam le gbɔgbɔ me. Yi ke wodo nam le gbɔgbɔ me. Nu yɔ nye ŋutɔ mewɔna. Nu yɔ nye ŋutɔ mewɔna. Megblɔna. Megblɔna. Ye wòtɔna ɖe dzi. Eye wòtɔna ɖe dzi. Tsona ŋunyea. Tsona nunyea. Yehowa. Yehowa. Ne meke nu do gbe ɖa. Ke nu gbe ɖa. Enuwo katã. Enuwo katã. Wone fia le menye. Wone ƒu le menye. Wone fia le menye. Wone ƒu le menye. Wone fia le menye. Wone ƒu le menye. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Wone fia le menye. Wone ƒu le menye. Wone fia la. Wo katã wone fia. Wo katã wone fia. Wo katã wone fia. Wo katã wone Ba, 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 ba. ku. Mɔbɔ ne ku. Wone ku fifi la. Wone fia le menye. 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 Nu yawo katã. Wone fia. Mɔbɔ ne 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 fia. Wone fia fifi la. Wone fia le menye. Wone fia le menye. Wone fia le menye. Wone fia la. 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 Mɔbɔ ne fia. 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 Le ba, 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 ba. Maikabra, ya, ba, ba. Le ba, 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 ba. Maikabra, ba, ya. Le ba, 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 ba. Maikabra, ya. Le ba, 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 ba. Maikabra, ya, ba, ba, ba. Le ba, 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 ba. Maikabra, ya, ba, ba, ba. Le ba, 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 ba. Maikabra, ya, ba, ya. Makabra, ba, ba. Le ba, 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 ba. Maikabra, ya, ba, ya. Le ba, sa, ka, ta, ya. Maikabra, ya, ba, ba, ba. Le ba, su, ka, ta, ya. Le ba, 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 ba. Makabra, ya, ba, ya. Le ba, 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 ba. Makabra, ya, ba, ya. Legba, legba. Legba, legba. Legba, legba. Legba, legba. Legba, legba. Mọ̀bọ̀lẹ́bíà. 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 Ba, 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 ba. Le ba, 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 ba. Le Yesu ƒe ŋkɔme gbe ɖa le. Amen. Ne eyi aƒe me la va yɔ kpɔtia Amen. Le ƒome ɖewo me ya. Ke ŋgɔ míade gɔme tsɔ megblɔ ɖeɖefia ɖe nam. Be mekpɔ be wowu wotso kɔ na nyɔnu ɖe yi ke dzi zãme ɖi. Fifia ezu matsimatsi. Evelia, eʋu maɖifɔ le ɣli dom. Le etɔnye ƒe nɔ ƒe ƒome me. Etɔnye ƒe nɔ mama nye ƒe ƒome me yewo ɖevi tso. Eʋu maɖifɔ yiwo le ɣli dom le agbewo me. Enu ne dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Evelia, nu ɖeka yi ke gadzɔna yi ke Satana tɔna ɖe dzi. Deuxièmement, tout ce que se passe et Satan se tient sur. Ne dzidziwo me, ma, tɔ mama mamawo me wowɔ ahasi Si tes aïeux ont fait la alo wowɔ prostitution, bolodɔ gbɔa, mais s'ils ont fait la prostitution, yatɔ ete de srɔ̃. Tu peux te marier. Ŋutsu bla dɔ gbɔwòe. Un autre homme va se coucher avec toi. Satan da réclamer. Le Satan va te réclamer. Ete nɔ asukue. Tu peux être une femme au foyer. Ŋutsu bla dɔ gbɔwòe. Un autre homme va se coucher avec toi. Ne menya o. Si tu ne sais pas œuvrer concernant, toi aussi tu feras la prostitution. Tu vas faire la prostitution. Tu vas être chez ton mari, mais tu continues la prostitution. Il faut savoir que Satan te réclame. Dans d'autres familles, s'il se marie, s'il se marie jeune, tu verras que l'homme lui a enceinté ou bien ils ont donné au monde un enfant et subitement le mari est mort. Si tu ne œuvres concernant, ça va attaquer l'enfant, ça va affecter l'enfant aussi. Amen. Donc, arrivé à la maison, toi-même, tu continues. Dans certaines familles, si tu es une femme enceinte, tu vas observer dans certaines familles, donc, lorsque la femme tombe enceinte pour accoucher, subitement, elle meurt. Donc, il faut que tu œuvres concernant. Satan réclame les gens à travers ces choses. D'autres, c'est la pauvreté. Nous allons faire cette prière et on va nous lire et faire le sacrifice au pas. La pauvreté. Levez-vous. Le Satan réclame que nous n'allons pas s'enrichir. Parce que lorsque nos aïeux ont fait l'alliance avec lui, on lui a confié toute la richesse de la famille. Si ça n'est ainsi et on peut gagner de l'argent dans cette famille. Tu verras que les enfants vont lutter, mais rien. Parce qu'on a confié la richesse de la famille. Maintenant, ceux qui se prosternent pour lui, il va lui donner, et ceux qui ne se prosternent pas, on ne lui donne rien. Est-ce que vous comprenez quelque chose? Maintenant, je vous en prie. Ce thème, arrivé en juillet, août, septembre, juin, juillet, août, septembre. Si plaît à Dieu, en octobre, on le répétera. On va encore répéter ce thème. Alléluia. Amen. On le fera deux fois avant la fin de l'année. Comment vous le voyez? Peu importe le pasteur. Satan réclame tout le monde. Une femme peut être au foyer et elle va prendre l'argent chez un autre homme préparé pour l'homme du foyer. On l'a déjà fait dans la famille. Dans la famille. Ce matin, je prie pour vous. À cause du temps, je lève mes mains comme la vase de l'Éternel que la réclame, que toute réclamation familiale, toute réclamation du sang, toute réclamation des aïeux, toute réclamation inconnue sur laquelle l'ennemi se tient, en réclamant ta vie, en réclamant la vie de tes enfants, en réclamant. réclamant ton foyer, Le réclamer wo srɔ̃ɖeɖe. En réclamant ton mariage, Le réclamer wo gagbɔgbɔa. En réclamant ta richesse, Le réclamer wo vidzidzia. En réclamant ton enfantement. Mebe le ŋdi ye ŋdɔ ya. Je dis ce matin, Abe Yehowa be kplu ene. Comme la voix de l'Éternel, Meɖe gbeƒã ye je megblɔe. déclare et je brise Be ŋusẽ mawo negba. Que Mebe wonegba le agbewo me. se brise dans ta vie. Mebe wonegba le Il agbewo se me. brise dans ta vie. Mebe wonegba le Il agbewo se me. brise dans ta vie. Amen. Mebe wonegba le agbewo me. Il se brise. Me décréter, me déclarer. Je déclare, je décrète Be fifi la. Que maintenant, Nu sia nu ke Satana le gbɔ le gbɔ. Que tout ce que Satan voit chez toi, Eʋua negbe ƒu anyi. que le sang le brise. Eʋua negbe ƒu anyi. Que le sang le brise. Eʋua negbe. Que le sang le brise. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Yehowa neɖu dzi na. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Kɔ wò vɔsanu. Prends ton sacrifice. Makabota. Eh, nuxlẽla ɖe va xlẽ nu nam le Psaume 90 verset 14. Que la lectrice vienne nous lire Psaume 90, verset 14. Tsɔ vɔsanua. Nuxlẽla ɖe. Prenez vos sacrifices. Psaume 90. Psaume 90, verset 14. Psaume 90, verset 14. Eh, miatɔ miese nu ɖe gɔmea? Nufiafia eme kɔa? Eme kɔa? Yo. Ke mede kuku na mi ne mi yi aƒe me, ame yiwo le groupe me. Eh? Je vous en prie, lorsque vous irez à la maison, et ceux qui sont dans le groupe, Ame yiwo le groupe, eh, míaƒe groupe WhatsApp me. Ceux qui sont sur le plateforme, Trɔ télécharger eh, message a. Il faut retélécharger le message. Na ase Mawu nya na agbedodo ɖa yiwo katã mi wɔ atrɔ awɔ répéter awɔe. Et écouter la parole de Dieu et la prière, les requêtes que nous avons faites Amewo le et reprenez. Ke mekɔ mele wo amewo le ŋlɔ nu nam ŋutɔ. Les gens m'écrivent beaucoup. Amewo le ɖase ɖim. Les gens témoignent. Menye nya vi o. Ce n'est pas petite affaire. Oui. Tsɔ. 90, verset 14. Oui, kɔ vɔsanu. Tsɔ wò amenuveve ɖi ƒo na mí le ŋdi. Gblɔ be amen te ɖe dzi la. Amen. Gblɔ be Yehowa tsɔ wò amenuveve ɖi ƒo nam la. Yehowa tsɔ wò amenuveve ɖi ƒo nam. Yehowa tsɔ wò amenuveve kɔ ɖi ƒo nam la. Ŋdi sia ŋdi, ŋdɔ sia ŋdɔ, wetrɔ sia wetrɔ, eza sia za, tsɔ wò amenuveve kɔ ɖi ƒo nam. Yehowa tsɔ wò amenuveve kɔ ɖi ƒo nam. Ele nya gblɔ. Mi ya kpa vɔ ema lo. Oui. Tsɔ wò amenuveve ɖi ƒo nam le ŋdi, ekema míatso aseye, eye míakpɔ dzidzɔ le míaƒe ŋkekewo katã me. Amen. Megbe ɖe wò agbe ŋuti. Amen. Dzidzɔ yi ke bu le agbe me ɖe. Amen. Yehowa ne he gbɔ. Amen. Be akpɔ dzidzɔ. Amen. Le wò agbe ŋkekewo katã me. Yatɔ, ne dzidzɔ bu le agbe mea, le zu dɔnɔ. Ne va ble o. Vevesese ma xɔ anyi nɔ. Vɔ egbe, Yehowa etrɔ dodoa. Amen. Bebe Yehowa etrɔ dodoa la. Amen. Bebe etrɔ dodoa la. Amen. Oui, Verset 15. oui. Do dzidzɔ na mí Amen. le ɣeyiɣi De, ɣeyiɣi ehe, si nète mí Nète mí. nète mí ɖe anyi Ao. Kple ƒe siwo me dzɔgbevɔ̃e ɖi kpe mí la nu. Mawu ɖe wò nu gada nu o. Do dzidzɔ na mí. Gblɔ be Yehowa. Yehowa. Le wò nya la nua. Le wò nya la nua. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Eƒe yiwo ɖi kpem. Eƒe yiwo ɖi kpem. Eƒe yiwo le tem ɖe anyi. Eƒe yiwo le tem ɖe anyi. Satana réclame ma. Satana réclame ma. Papa tso gbe dzia. Papa tso gbe dzia. Dzinu atɔ̃lia ya dzia. Dzinu atɔ̃lia ya dzia. Do dzidzɔ na nye agbe. Do dzidzɔ na nye agbe. Do gbe ma ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do gbe ma ɖa. Papa do dzidzɔ nam. Papa do dzidzɔ nam. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ na nye agbe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Do dzidzɔ nam. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu. Ne Mawu do dzidzɔ na wò ɖe, emɔ ba ɖe ɖe ko dza ʋu na wò. Evɔ ko le zu ase zu. Amen. Neva eme. Amen. Míakɔ. Ale Aƒetɔ mía Mawu ƒe dɔme nyɔ na nɔ mia dzi. Yehowa ƒe ga. Na mia Aƒetɔ Mawu ƒe dɔme nyɔ na nɔ mia dzi. Yehowa ƒe dɔme nyo neva wò agbe me. La bonté de Dieu vient dans ta vie. Yehowa ƒe dɔme nyonyo neva wò agbe me. La bonté de Dieu vient dans ta vie. Eye wòana miaƒe asinudɔwo nali ke zã na. Enye gblɔ ma. Nyagblɔɖi yi ke Mawu be akɔ do mɔ mi di ya ni. Amen. C'est la prophétie que, dans laquelle Dieu veut. Wò asinudɔwɔwɔwo ali ke na wò zã. Amen. Efia be ɖe. Ne ètɔ asi be yeawɔ nanea, adze edzi na. Ne èdi te be yeawɔ nanea, Si tu te lèves pour entreprendre quelque chose, gblɔ be, je dis, adze edzi. Tu vas prospérer. Ne dze edzi na. Mebe ne dze edzi na. Amen. Megblɔe ɖe wò agbe ŋu. Amen. Mebe ne dze edzi na wò la. Sois prospère. Mele nyɔnu milliardaire wo li. Il y a les femmes milliardaires. Ŋutsu millionnaire wo le. Il y a les hommes millionnaires. Wokpɔ ga kaka. Ils ont gagné de l'argent. Ɖe me me mega megakpɔe be megase me me mekpɔe le eh, mía réseaux sociaux dzi nyisɔ eh, eh, ni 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 eh, Nigeriatɔwoe. J'ai encore vu quelqu'un sur les réseaux sociaux l'autre fois, c'est un Nigérien. Amea ŋutɔ menye ŋɖeke gɔmedzedze o. La personne même n'est rien au début. Vɔ ke Mawu va do go kpli. Lorsque Dieu lui a rencontré Gblɔe be situation, dze ame ŋutotso ba wɔ ɖa. Il a levé l'habit de la réclamation. Ye wòsɔ se Petro ba wò kɔ do nɛ. Et il lui a vêtu de l'habit du Ye ko wòdze Pierre. zɔzɔa. Lorsqu'il a commencé par marcher. Le ƒe ɖeka me. En un an. Eƒe eve me. Deuxième, Eƒe etɔ̃ me. troisième année. Fi wokuna kerezi. Là où on extrait l'essence. Ele si. Il en a. Avion. Il y a les avions. Wole ku le yi gbɔgbɔ. Ils font les allers-retours. Bene, va amea ɖekadzevi simple. Mais c'est un jeune. Gentleman. C'est un jeune. Ye ŋutɔ le eƒe eh, chemise me kpakpakpa be hey! Ne Mawu te wɔe na ame yawo ke míawo ɖe. Si Dieu a pu le faire à ces gens et nous. Mebe ŋdi ya megblɔ nya ɖi ɖe wò Je agbe dis ŋu. ce matin, j'ai prophétisé sur ta vie. Abraham ƒe Mawu ne wɔe na wò la. Que le Dieu d'Abraham te le fait. Ebe me gouvernement ŋutɔ dza xɔ edona ga le egbɔ. On dit même le gouvernement fait de près chez lui. Míatɔ ema ega le ŋgɔ na Dangote o. Le type est devant Dangote. C'est un milliardaire, multimilliardaire. C'est un multimilliardaire. Ega le ŋgɔ na Dangote. Il a dépassé même Míatɔ Dangote. egakpɔkpɔ nyo. Mais il est bon d'être riche. Megava yi dzi le Satana gbɔ. Ne va pas chercher auprès de Satan. Vɔ ne nàte dzi Mawu. Mais si tu peux chercher Dieu et pour te le donner. Kpɔ nu yi ke Mawu ka asi na da asi na Job ɖa. Regardez ce que Dieu a donné à Job. Job ƒu adegbe. Job s'est vanté. Oh hallelujah. Amen. Bebe aƒu adegbe la. Je dis tu vas te vanter. Ne Mawu yɔm tututua. Si Dieu m'a appelé réellement. Bebe wò asinudɔwo ne dze dzi na. Je dis que tes œuvres de tes mains soient Bebe wò prospères. asinudɔwɔwɔ ne dze dzi na. Que tes mains soient prospères. Nu yiwo Satana fi le agbe me. Tout ce que Satan a volé dans ta vie, Bebe ne trɔ gbɔ va na. que cela te revienne. Ne trɔ gbɔ va Que na. ça te revienne. Evɔ la. C'est fini. Evɔ la. Ese gɔmea bena ɛɛ miaƒe asinudɔwo woana wòayi dzi nyuie. Trɔ le 17 a. Ebe. Ale Aƒetɔ mia Mawu ƒe dɔme nyo nanɔ mia dzi, eye wòana miaƒe asinudɔwo nali ke zã la me. Ɛ̃, miaƒe asinudɔwo woana wòayi dzi nyuie. Amen. Gato ɣli zi atɔ̃ agblɔ be, Eve eme nam loo! Eve eme nam loo! Evelia. Eve eme nam loo! Etɔ̃lia. Eve eme nam loo! Enelia. Eve eme nam loo! Yi godo, godo, awo dziɖula ƒe siwo mienye. Miaɖu dzi godo, godo, awo dziɖula ƒe vie menye. Esi Yesu nye aʋafia la, Esi Yesu nye aʋawɔla na nu, maɖu dzi godogodo, awɔ dziɖula ƒe viwo menye. Amen. Amen.